Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленнӗренпе кӑҫал 25 ҫул ҫитет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑваш Республикинчи ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫулсерен Ырӑлӑх ҫулӗпе акци ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть Кӳкеҫри ятарлӑ коррекци интернат шкулне ҫитсе килчӗҫ. Пӗчӗккисене тепӗр хут хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерчӗҫ. Кӳкеҫри интернатра вӗренекенсем хӑйсен тусӗсене кӗтсе тӗплӗн хатӗрленни сисӗнет. Юрӑ-ташӑ лартса панисӗр пуҫне вӗсем пушар службине халалланӑ курав йӗркеленӗ. Ачасем хӑйсен ӳкерчӗкӗсене, ал ӗҫӗсене асӑнмалӑх МЧС ӗҫченӗсене парнелерӗҫ. Хӑнасем те кунта пушӑ алӑпа килмен. Пӗчӗкскерсене пылак ҫимӗҫсем, спорт хатӗрӗсем, хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерекен брошюрӑсем парнелерӗҫ. Пушарпа хирӗҫ кӗрешекенсем Кӳкеҫри интернатпа 20 ытла ҫул ҫирӗп ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр ятарлӑ акцисем ирттерсе ачасене тимлӗрех пулма асӑрхаттараҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та ҫирӗпрех пӑхӑнма астутараҫҫӗ. Пирӗн ачасем валли питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ вӗсем килни. Вӗсем тӗрлӗ парнесем, кучченеҫсем илсе килнӗ, асӑрхаттару брошюрисем. Ачасем хӑйсене хӑрушӑ ситуацисенче, лару-тӑрусенче тӗрӗс тытма вӗрентмелли хутсем илсе килнӗ. Шупашкарти пукане театрӗн артисчӗсем сцена ҫине тухни вара ачасемшӗн чӑн-чӑн кӗтменлӗх пулса тӑчӗ. Вӗренекенсем хӑйсем те артистсемпе танах пулса тӑчӗҫ. Бука спектакль-постановка ачасене пӗр-пӗринпе килӗштерсе туслӑ пурӑнма вӗрентет.